My beautiful people, no be small matter. Say no be small matter o, on the one wey dey just drop for us for social media. My people, say matter too long o, but all the same, say I go try my possible best to make am dey very short. And in fact, I carry the evidence to come show una the way wey e just dey fly all over social media with wetin the Edochies don already come out, come begin dey talk o, my people. Una know say the other day, say Yul Edochie and Juju Austin comot one video drop for internet, and to tell una the truth o, for people wey get eyes, they come begin dey notice a whole lot of things on that video. I no go lie you, I saw that video for Yul Edochie Instagram. I watched the video, but me, I no notice anything at all at all. And the reason why I come watch the video na because of the trending thing Emma talk for that particular video. So people come begin dey refer to that particular video, my people. So as I reach there, as I see am, I no notice anything. I no even work with that video. I no work with am because of wetin im speak Igbo, and that Igbo im speak, say no be everybody fit understand am. Na why I no put my mind for that video. Not until I come see the evidence wey drop for social media concerning the reason why the family of Yul Edochie begin dey talk o, and they come still refer to that same video, my people. And to tell una the truth, say wetin they see na true. Make una no worry, I go still show una wetin they talk na true. Say the family don already dey run kitiki katakata because of wetin dey for that video. If you see am, you go pity for Yul Edochie o. Say wetin they dey pass through. I don talk am for one of my video wey I do recently. Say most of the celebrities, they dey pass through a whole lot o. Say wetin they dey pass through, you no go notice am for the video wey they dey dance. Say go dey cry finish for their house. Then when they wan, you know, dance, want to prove a point on social media, na that time they go come clean their face, rub powder, even take filter, make video. You yourself go believe say everything dey alright with them o. My people, na lie. Say nothing at all o dey alright o with a whole lot of people. My people, no be small matter. So for the matter of Yul Edochie, they say the family don already draw boundaries. They don draw boundaries o for Juju Austin, my people. This one na matter, no be matter of Yul Edochie again o with the family. Say the family are all coming for Juju Austin. So una remember that time wey Aunty Rita Edochie dey come out, they begin talk say Yul Edochie no dey normal. Say Juju Austin carry something put somewhere wey dey make Yul Edochie dey act unusual. My people, say the family already dey try their possible best to work with Yul Edochie to make am dey free. My people, but to tell una the truth, they say the thing no work out at all at all. Rather, e come separate Yul Edochie from im family, because they say anybody wey call am for phone come begin dey tell am say make he leave Juju Austin, say e dey cause wahala o, my people. But right now, the family don totally come out for Juju Austin. Make una no worry, I go show una as I take see am. Una know say if I dey talk, I dey like to show una my evidence, my people. But before we carry matter dey go on today's trending gist, as e dey hot, make I hail una small, my beautiful people. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Regis Television. So guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. If you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button, and do not forget to leave your notification bell on, so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page, and this will also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, before we carry matter dey go again o, say na step by step. Na una dey hear me so, na step by step. Una know say I dey like, if I dey give gist, you go dey flow with the gist, and I go dey give you my evidence. Okay, so first of all, we go now begin with that particular video. Before I go now show una wetin, you know, dey sup, wetin the family dey talk, according to the Facebook investigator wey carry am come out, come begin dey drop am for im own Facebook page, as e come begin dey describe a whole lot of things, which now made me to go and watch that video again o. So right now, na why I say we go take am step by step. You go watch that video, and as you dey watch am, I go dey show una wetin una go now come see the evidence later later for that particular video. So before we carry matter dey go on today's trending gist again o, make we see the video. From there, we go now, you know, begin dey carry our motor dey go the other side. So if you dey look for the video right now, make I show una something. Say there is something truly wrong with the video. Say if you dey look for the face of Yul Edochie, the right hand side of his face, you will notice that that place is already weak. My people, make una know I go still show una a state photo wey confirm this thing, wey come make the family begin dey come out dey para like this. I go still show una, make una carry una eye see. But people wey dey see very well o, wey dey see pass me, because the first time wey I watch this video, I no too notice am. Say una go notice wetin I talk say na true. So na wetin come dey call for concern, concerning wetin the family dey talk right now, my people. And Yul Edochie on him own o, for this particular video, they say he accept say him ma dey put am for bottle. Make we hear from am for those wey dey understand Igbo. Na all this thing dey make the family dey see the para. Make una carry una eye see, make una carry una ear hear. Is it your bottle? Odogwu dey happy na bottle all of them. Happy. Ijele. Mba, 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 mba. Ebe nnọọ amaka abụrụ. Ijele. My beautiful people, no be small matter. Una don hear am for Yul Edochie mouth. And wetin again dey make him family dey para? Say, see again o, for this particular steady picture, he snap this one. That was on November. He posted it on November last year, 2023. Say if you look again, you go know say wetin the family dey find out right now, say na true. Say Yul Edochie say something dey wrong somewhere for where him dey, especially in health. Wey make the family come already come begin dey scatter a whole lot of things. So for Juju Austin, they come also bring out rules. So for that video wey una watch, him talk say make they leave am for the bottle wey him dey. That means say he dey confirm say him ma no dey alright. So the thing come begin dey pepper him family. Make I now show una the way wey I take find the information for Facebook. As I tell una say if I dey like to dey talk, I go carry my evidence. Make una see my evidence before una carry matter dey conclude for today's trending gist, my beautiful people. So if you dey look for the screen right now, my beautiful people, according to wetin we dey see for Facebook o, na like this I carry this screenshot come come out. Say make I come show una, make una carry una eyes dey see wetin dey trend right now. So according to the writer, he say, after the latest trending worrisome video of Yul Edochie accepting to be bottled by Judy Austin, the Edochies have been pained as they have raised their concern about Yul Edochie's well-being, as it was that some part of his face looked weak. What could be wrong? Based on this effect, with what was learned, serious boundaries have been set for Judy Austin. So the person now say, check the comment section, and I know why him dey talk like that. Anytime wey this person come out come talk, most of the things, he no go write am for the wall. He go like write am for the comment section because of wetin, some restriction. E get some word wey you no fit use for your own wall. Say Facebook go fit remove am. So with wetin they talk again, he say it was also learned that they have tried their best to separate Judy Austin and Yul Edochie because of the unusual way that Yul Edochie behaves. But all their efforts have been in vain. Yul Edochie needs help. My people, una know say e get one pending gist wey dey here wey I never tell una as we dey read this thing, which be say make we check the comment section. Na like this I come run, begin dey click on the comment section to read the restriction o, wey the Edochie family don already talk. Una know say later later I still go for my own o, begin dey search wetin fit make person face look weak. My people, and the Google talk say na Bell's palsy, as in say na the name. Say that thing, e fit make maybe one nerve for your body no dey work. Na wetin fit make that face, you know, to begin dey weak. But e get drugs wey person suppose take if you notice am on time. Understand? Say if you no notice am on time, na when the thing go come worse. But if you notice am on time, if you take those drugs, say the thing fit make the face come dey normal. So based on wetin dey for the comment section, my people, before I forget, that time they come begin dey list all the things wey they don already talk for the Edochie family. They say anything wey happen for that family, whether good or bad, say make Juju Austin no carry him body, say him dey touch the ground of that family at all, at all o. That means say in this life, as Juju Austin dey, say hence he still dey this kitty katakata with the family of the Edochies. Say hence Yul Edochie didn't marry her properly. Any day wey he old now kpai, say nothing at all for am. Say they go still carry am go meet for him papa house. Say no be the true Edochies, my people. Una see why problem no good? Na still the same thing dem dey talk o. So they come dey say the women wey dey marry for that family, e get name wey dem dey call them for Igbo, don also come out, come begin dey wash their palate and comot for where Juju Austin dey. Say he no be part of them. Because e get some certain rights o those women dey receive from any woman wey marry out of that compound. Understand? Say if you be woman now wey dey come marry you out of that compound of the Edochies, say e get their rights wey dem dey give them. Say dem no go even share am give with Juju Austin. Say na May Edochie dey still know as Yul Edochie wife. Say dem no know anything concerning Juju Austin. Say even though Yul Edochie later later come do something proper, say dem no go still recognize Juju Austin because of wetin, my people. Na that time I come understand say some tradition e long. Say that tradition wey long be say a woman wey claim say dey marry you for that family and you no still come out come do full registration, say you go register for that, e get that name wey dey call am. Hey, I don forget o. I don tell una the truth. I don forget. For those wey be Igbo, e get particular name wey dey call women wey dey marry come a family, wey dey come marry as a marry come for a kindred. So they say those women, they dey strong on their own o. Understand? They get stronghold. And before you go become member, say you go pay small money, but that small money, it matters. Say it matter o. So you go register, come declare say you don become the wife of this person. Na that time they go know say you yourself don also belong. Say anywhere where you dey for any part of the world, they come marry anybody for that family, say they go still give you your own rights. Say e get money wey they go still share, wey they take give them. Understand? Say Juju Austin no be their member at all at all. And where matter come finish o, be say they say Yul Edochie papa don already call all him siblings. They tell them say even though tomorrow they find and they no see am, say him don already say Juju Austin no go come to this compound. Mean say he no go come to this compound. My people, they say Yul Edochie papa don already rule am. Because the kind of heartbreak, we know say Queen May Edochie get heartbreak o. They say him papa own still high too, my people, because say wetin? They say the papa of Yul Edochie left all his hope because he believe say Yul Edochie na him replica. He believe say Yul Edochie na him representer, my people. They say the way this man dey take feel heartbreak because of wetin? A whole lot of things dey go wrong where Yul Edochie dey. He no dey behave like the lion wey he used to be, according to wetin we hear after this story. They say him papa dey heartbroken because of a whole lot of things wey they no even fit come out come begin dey talk for internet concerning Yul Edochie latest behavior. To tell una the truth, my people, no be small matter. When I read all those things wey they write, na that time I know say culture get their own ways of doing things. My people, say Yul Edochie no fit escape am, even Juju Austin. My people, no be small matter. Abeg, na here I go stop, my beautiful people. If you never subscribe to my channel, abeg click on the subscribe button. If you're watching through Facebook, abeg click on the follow button. Do have a nice and beautiful day, my beautiful people. Bye.